Miaka itandatu mihituku, Njoroge ari umwe wa andu aria mari ngumo na muturire wake hindi yo wari wa kwendeka. Bica ici ari kionereria kiuria maundu mahanaga riria ari Kanjura wa wadi ya market mwena wa Eldoret, no ota kufucia kwa ritho muturire wake ugicenjia. Gicagini kia Makongo mutaburuko-ini wa irima cia Kiambogo niguo turacemania na Njoroge ahurukite mari na kairitu gake ka ukuru wa miaka 3. Njoroge ari na miaka 59 no rugano rwake kwambata na guikuruka rutingigano na muthenya umwe agitucokia thutha nginyagia mwaka wa 1992 tukiwa kina Matiba na wale wengine akina Thenge na Ashikuku. Kuna mkutano tulifanya huko Kamukonji na ilitusumbua sana kwa sababu hata nilitoka huko bila viatu. Mathina mambiririe thutha wa kurwo ni giturwa giake, mutumia wake wa mbere akioha mirigo, kuria thutha ucio ahikanirie ringi na o ringi mutumia uria ahikirie nake akiwaigirira ndira ciande na kumutigira ciana igiri. Aliniambia, we usinipigie simu itakataka hii, nimeenda kwetu. Kuma muthenya ucio Njoroge agituika nyina na ithe wa ciana ici, wira muritu ari kumacariria gia kuria kuona no arutire wira wa cibarua na hindi yo mwana uria munini ari ng'ong'o. Hataki kuwekwa chini kwa sababu mimi ndio baba yake na ndio mama yake. Na tukikaka anataka kitu ya kunywa, ni kutoka asubuhi mimi niende nitafute kuni, kama tuna kaunga niende nitafute mboga. Riria aikara thi kuhuruka, meciria na matarania matingi muma mutwe akiririkana muturire wake wa nahau kabere. Mimi hapa ninaona nimefanyia serikali kazi na raia wa Kenya, na vile niwafanyia malipo ni kicheko kwa sababu saa hii wanakulia matunda yale tulipigania sisi tukiwa multipartyism. Gia kuria na kunyua gikoragwo ari munyaka, akiuga ona githomo kia mwana wake uria mukuru riu kierekeire kuringa ihiga. Kutoka bunge la taifa na senate waweze kupitisha mswada hata kama ni pension kidogo tupewe. Kuringana na Njoroge, rucio rwa ciana ciake ruri kigeri-ini kia mahinda kuona ndari na uteithio munene wa kwara muthingi murumu, akiuga kiria atigitie no mwihoko ati no guke undu rucio muturire ucenjie. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa.